Orta kalımalığın ikiz kanalası nehiliyegin ebeğ bahülegin bachottağ oluqtoğu gün gübe iyelerin, eyağa sebelerin, qosebelerin üle tığıl beterene, atı ergen eygetin tuyguna, Matriona İlinişna Gulayevanı, kulun tutar 13 günügür süs sahın tomta çutulbut örgöydöğü bülüğünen ititik istinlik ağırdelen turan huruy aykaltılların anıllar. En edirken saskıttan ağı doydun kümüskür, ulu seri sıllargar, otmas diyidin, kerdiyidin ıraqan ülelere dolar budum. Atı ergeney getigir, bachottağ sınyalanı taqsıqar deri, ütü sobastağtık ülelen, nehilegin janun sergetin, derin mahtalın, ıtıktabılın ılbıdın. Yıl bolan sette oğur gün serin kördür büdün, soğutak kalan oğulur gün iyiden üyrettiren, yıl oğurtton, senlergin bebeydehen, ki kara oğurun, ütü sübehit, güz kümü bolan kelbitin biyeqe kolobur bolar. Gün kurduk sırdık sanalağ, ıy kurduk ıraz duğalağ, kündütten kündük evitiger bağırabıd, gün serger bar barı ütüünü, kereni, çegin çöpdik durubiyanı diyen ütüünü tüstüller. Oğuları senlere, kos senlere aymaq bile jona. Bülüluğun kırgıday nehelegin ıtık kırcağaha Nikolay Igorovich Igorovı 95 sahın tulbut örügöy döğü bülüğünen İstin hiraktıllarından eğerdeliler. Oluğun ustalağ tuğratıgar kolhuos ara sületigar bedereke tenge sıcjara, Bayanayda bulçut munkahıt bastıngı, 11 oğunu ataqtırgar tururan ereller erken ütüye sübehit, küyüz köme boğulan kelbetin biheğe ütüye kolubur boğular. Taptallağ ağabıt, ehebit, össe tügül ütüye manı übülüye günen istinlik eğerdeliyibit, ıstal kurduk kıtanak durubiyanı bağırabı diller. Oğuluru siyenlere, kos siyenlere, kos kos siyenlere. Tığıl üle biterene, suntar nihiligin ıtık oluqtoğu, kündü iyelerin, ebelerin, kos ebelerin, ecilerin, Fatina Zaharovna Yakovlevanı, toğuğun 5 sahın tomta çıt olbutunan eğerdeliler, onunla bukurduk ederler. Бегини кигинан соготогон ийип пиккер карай быккар сүйөктө бебит сүгүрүйебит. Үлөгө улокко жылуурум үтүй колобур болар. Сүйс саскар сүйөгүн үрдигер сылжаргар багарабыт. Сыластык сыллыы биттен улус үрен долгуян туран этеллер оголору Валентина, Анатолий, Кигита Светлана, Сеннере, Аймактара Яковлевтер, Кокориннар, Даниловтер, Месниковтер, Дичковскайдар. Sana
он саан томточу толбутнан тапталлах иелерин, эбеелерин, қос эбеелерин, үле бетерене, Сахарис бүлігітін вирагритин бочуотта бетерене, Любовь Афанасьевна Яковлеваны итиитик истингник эгабделилер таптыр жону. Эн бейхі күру қолыбур болағын, эн мындыр өйің истинг кығамнен үтіе санаң, бейгі солбутын күннете сырдатарын олыз ден сыналыбыд. Кытанақ дұрубияны, күй суық, остубатын, сүрге көтігіллүйтін бағарабы ден кәрені кәрәлілер, оғылыры сиеннері, онна қос сиеннері. Күн күбей иелерігер, тапталлақ, әбелерігер, қос әбелерігер, үлі тыл бетеріне, Нюрбал ұғын Антоновқа бүйелеген бачоттақ олықтығы, неведомстының қарабыллағын Нюрбатағы салатын ұтықтабыллағы бетеріне, Валентина Михайловна Захароваға тоғуын сағын толар өрігейдіғы бүлеуінен әғарделерін тердерлер. Күндігі хевет. Сергек әлбет аналғынан Иванов Дмитрий Иннокентевичтін ғыл болан, Аллаға жейіне араңатчылан, алты ғыны төретін, он төт сенінен, сүрбе бес қос сенінен, жұлнақ жұллоғ олығы оларан кәлін. Оғыр дәққіттен ғырақан өліға әрілден, естенір едені бағылабытын. Олығын ұрғыяр орта тұттан, өр сыларға үтес обастақтық қарабылан, әппетінестінен тақсылақтық өлілі Сағырдым ден оларын қалбаққа, анығылық серінен, ауын сасқын толуқыр дере, әдірдері күтті әңірдіген, жаны күтті алтыған, рынаққа атығыттан аралжай бітін. Олығын ұстатын тұқары жаңғы сәргеғі көмілігір үтекен әқмайғығынан, біліңі дере мақтал тылларын ұлыққынылағын. Үтық маңы иебет, бағарабы дейіқа, мелде рас қалланы, ғыры ғылласпатын тұму-тұмынның. Эн бар болаңын санабыт көйірер, сүрекпет сылайныер, көміске саналаныр. Оғылырың, сеннерің, қос сеннерің ұяғыз тапталарығыр суғыланан, бір жының сыла сығынларығыр ойдаран сүйіз сасқыр дере әтенге олырден алғыз баң сығылыңлар Антоновқаттан, Нюрбаттан, Жығускайттан, Айқалттан, Мернейттен, Қамағаттаттан оғылыры, сеннері, қос сеннері. Күндіттен күнді кейілерін таптыр кергенін, күн күбей иелерін, әйіға сәбәлерін, қос әбәлерін. Өймекен ұлығын түріт бүйілігер оларыр Акулина Конановна Егорованы, ауын 5 саан толбұт кәрәбелі үбілігінен, айы сергеріктемі талғыста күнінен іс сүректен сақалы айқалылылар ұранқайдыр ұйдуылар. Мындыры толқойгын амарақ сығыңын, олыққа жұлғын күрудын қолыбұрын остобыд, Ақсабат күхімнен мұңыра суық тапталың еген мақтал маңытын аныбыд. Ғылжары кер үлген күржерге берінмәкке, біліңін күрдік әдер дейд ұғаны, көқтөқ тұрықта қәтенге сыжаргар бағарабыд. Беге егін күйіске таптыбыд, сыллыбыд дейін, іс сүрақтан әтелілер өймек өнтін кергені Семен Семенович, Джокускайттан, Усалданттан, Чачуалар, Егоровтар, Федоровтар, Камчаткаттан, Якушевтар, Джекергеттерім. Жолдың
şerten atını bilbeti. Çömçük tas oğru tammağı. Kanda bu katın tohbotu. Эбелерин Ульяна Михайловна Павлованы күн сирин көрбүт кере белие кеминен агыбын 5 сахын доллар үрүлөгү билүүнен эс сүрөктөн ийендирен истигнеге кардылыллар бастын басаналарын анылдылар. Баарабыт күндүк эбитигер бага сана бастыгын, ыра сана ылбагайын, үтүе сана үтүменин, үрү жол өрөгөйүн. Уйгу буян улуктунун устар угун үйелен. Жүгөз жонун тапталынан олугуң чечери салганыктын, оголорун сыла сыгынырынан олугуң уху туруктун, сенлерин чемелке мичардеринен олугуң жолунан толуктун дилдер истин агарден гытта жугускайтан уола кейде сенлере кос сенлере, кебеайым укучутуттан кыыха күтүете сенлере кос сенлере. РСФСР үйрегілетін тұйгына ұчуталлар ұчуталлара лөгөйн нәхелегін бұчуатта олықтағы күн күбей иелерін, айға сәбелерін, істін қос әбелерін. Анна Степановна Павловыны ағуын 5 сағын толбыт үйрілі құбілуінен іс сүрәқтені ғардалейлер, үйріні күсетер ейлі ақтылар әтелілер. Эн бүлү пет училищетин бүтери кеттен түрдөнтөн таксасыл лөгө ортос кулатыгар алын сүйөк учууталынан таксылак түкөлөлөн үгүс үйрөнөтчилер төрөп бүттер макталларын ылбытын. Түйөт огону төрөтөн үйрөктөн үлөт оңор буккар билген да сиеннерген кос сиеннерген ийтихе сүбө ама көмө терек буларгар биһиги муңура суук мактанабыт. Керем аны кихибит, өссө да уһуннук, дурубайдык, жоллоктук, биһиге аттыбытыгар бууларгар багарабыт диен күн сирин бары үтүөтүн аныыллар оголоро, кийиттере, күтүөттере, сиеннере, кос сиеннере.
Tapdallah gündü ağaların, ehelerin Vladimir Konstantinovich Nesterovi ağuğun sahın tolbut übülüğünen ağırdelen istingtılları ıgdallar. Oluğun ustalağ toratıgar ülevi hüger sıldan, usaldan sırdağ nehelegar, allayıqa jakurdağ behölegar, ütü subastağtık ülelen, oğulurgun ataqtargar duroran, erellağ erikken, ütü sübehit, küs kömü bolan kelbitin, biyeqa oğulurgur senlergar ütü kolubur bolar. Biyeqi tusputugar kıhamnen, ıllıktağ sübeng aman ehin mahtalbıtın terdebit. Күндіттен күнді ағабыт әхебет, бағарабыт әйеқі қытанық дұрубияны, жолы сорғыны, ұхын жолық ұлығы ден, ейілік істің тыллары әтәлілер ұғылыры сенлері Елена Васильевна Амматтан Жырковтар. Күн күбей иелерін күру күйері көрсөрі әйғастай бәлі әхебелерін, ұтықтыр балтын істің ғирақа жидерін, татта чөркөгөр олорор Розалия Николаевна Филатованы сеттун бес саан толбут беле күнүнен истиңник эгаддерилер эхерек тыллары таптыр кийлергер этеллер. Эн сөбүлүрү дегенен күн бүгүнүгө дейри кенчери чаты агам саастактары төрөбүт тылын сүйөгөйүн сүмөтүн фольклору үйрөтөн жарыктан ситии көтөлүүнөн сыжыргыттан үйрөбүт кен туттабыт. Керей гені кескілі, үтуей гені күсете ұры тойы қарғыстанан, күлі үйері доғуылланан, жоның серген туғығар олыққынан атын. Ол туғыта олығың ұстата үтуе тұлай еқананның, үйінер үксүй сайдар сарғылана тұрдын, чугас жоның істің сығанлары қынатты, қыржығыны қыйды олыққа тұрдығын күйірден бердін. Үйері үктелін жол арғыстан ұғын үйелен. Dom diller oğulları siyenlere bir götüre bitlere barı aymaktarım. Yeah.
Күтүк саныр балтыларын, эжийдерин, Нюрба Олохтоого, Евдокия Дмитриевна Петрованы бүгүн 70 сагын доллар үүрүлөр жоро күнүнөн иш сүрөктөн истингник агырделилер бары керени аныллар. Багарабы тейяка көрөр күммүт сылаһын, көк каллан ырахын, сир иен илгедин, саныр сана бастыңын, ейер ийи истинин. Кергенинен сашалын, жоллоктук олоруңден алгыс тылбытын эйекан ыбыттилер бары үтүүнү кытта, бирге төрөбүттере жегергеттеринен. Усалдан улуугуна берт уугун нехилигин бочотта олоктоого культура туйгуна учууталлар учууталлара белие тухааннаага дириңни кытыктыр улханны кубаастыр агаларын эхелерин Николай Николаевич Протопоповы Сеттуон саан томточу толбут кере белие кердис кеминен ис сүрэктен сахалы саягас тылынан эгерде эгелгетин аныллар. Күндүтүк саныр кихибет. Сүйрбеттен тақса сыл сырда хортос кулатыгар музыка учуталынан, ону тенге өр сыл чуранчык ухуяңы оғо ититігер әлбәк сырағын уран туран үлілебетін. Берт ухын нехилеген культурнай сайдытыгар улахан кылаты келлер сенен келе суо күтіе собастақ түкілелен улахан ытык табылы ылбытын бейгіні үйердер. Үлән үрдіктік сыяналымытын әлбәк граматаларын, нағарадаларын кәрхелілер. Тапталлах кергенгинен, иебетинен, түрдін 5 сыл бирге эдемне ақтик олорон, барыбытыгар биге терек, кытаанақ өйбіл буларгар, мақтал тылбыт мұңыра суық. Бағарабы түтекен кихибетигер чеген дорубияны, олоққа жулургын хықты баққа, өлі үйері көті, әтенге сыджаргар, бағарабы ден үтіні түстілер, кергене оғолоро, сиенлере күтеттері. Күн күбей иелерин, тапталлах эбелерин, кергенин, Сахар Республикатын үрәгрийтин үтүлөк үлехите, Российская Федерация Обсай үрәктәһинин бычоттак үлехите, Сахар Республикатын үрәгрийтин туйгуна, Сахар Республикатын педагогическая династия члене, Антон Семенович Макаренко атынан, за педагогическую доблесть медаль, во имя лучшего будущего наших детей, Саха Азия оғолоро народтар иккердаларынагы фонда бычоттак бели. Олохтог Бени Джаганы бүтүн Россия тагы себетин за заслуги в развитии местного самоуправления бачоттак беле. Гордость амги, амма улугун онна абаган эхилегин, социальной экономической сайдытыгар келлер бит кылатынын белелер туханнага. Россия сүз бастын осколаларын күрәк 2017 сыл бастын директоры номинациялах, амма улугун 6-7 сазыбын депутаты, республика депутаттарын бастыгы сиехин, Сахар Республикатын педагогтарын 14-дү сиехин, Россия тесерин осколаларын учуталларын үхү сиехин делегата, абага орто сколатыгар 30 сыл, 10-10 сыл директоринен үлелий сылжар педагогической үле бетерене, Людмила Кимовна Александрованы үбүлөйдөх күнүнөн эс сүрөктөн истигине кагарделилер, онна манны кетелер. Кин туттар таптыр кихибитигер багарабыт чегин чебдик дорубияны, остубат эрчими, үрдүктөн үрдүк ситехилери, элбек үрүлөк умнулубат түгеннери. Биге иген олус күйске таптыбыт, куабыт, онна цыллыбыт ден этеллер, кергене оғолоро кейде сиеннере. Chili gari tira fe
Таптыр иелерин күндү балтыларын ытыктыр эжидерин Сахар Республикатын үрегитин туйгуна Сахар Республикатын метежис учуутала Ирина Семеновна Иванованы үбүлөйдө күнүнөн сахалы саягастык айкаллыйлар. Аксан устук үрегер үйнөр көлөн айтчаты умсугутан үйрөтөн дерин билиини иңерен сөптө хедени талалларгар артыктарын арыян биерен Сидейлі әқті күләдергенен қаз бейді өрен әтчігер, үті сүбәет істен доғар кәдеті чугас кейі боларғынан кен тұттабыд. Салай бұд кластарын оғылыры өрі мақталынан ақтан білсе көрсі тұралларыттан істі өребет астына бұд. Біліңі сайды тәтімігер тәңі өптіхен компьютері толыру бағылан бар жоңғар үйетіті үлетігер күйіс көмі болан кенелер мақталларын ұлағын. Күндік ебет Ирина, аймақ біле жоңғыр күру көйі бөл сөйбе ама боларын ең барға мақтал бұтын тердебет. Үтчет жоның күру үйерді тұрдыңдар, дұруабай уанна жоллақ бол, дейін тоқ бар бары үшіге яныңлар, жоқуыз кайттан, абайттан, тартаттан, малы кайттан, антонов каттан, нюрбаттан оғылыра бары бірге түрі біттерін жек әргеттері сен балыстыра бір аттыра. Тапталлах кергенин, күнгүбей иелерин, эйгастай бэлэх эбелерин Софья Петровна Васильеваны алтон 5 сагын толбутунан, өрөгөйдөг бүлүүнөн үөрүн көтөн туран эс сүрөктөрүттөн агардалиллер. Оголоргун бөбөйдөн, ийден үөрөттөрүн атакпытыгар турур бүтүтүгөр сирге тийе сүгүрүйөбит, мактал бастыгын этебит. Эн кайда ыракаттардан чагай бакка, эннин деки барар жүккөргүн, үлөхөт сүрөккин эн коһум колобургар көрөбүт, үлөй үйүгер сылжаргыттан үөрөбүт. Барыбытын түмөр жогургун, сүбөгүн амагын, угуйер күйскүн сыйналыйбыт уанна киен туттабыт. Санаабытын сатана нестин, барха багаң толу туруктун. Сырдык эресе жайдын,
kuruk ütüyü manıtıl sırdık sana engerdestin. Taptıbıt, uhabıt, sıllıbıttin eğerde eyağın edeller kergene Afanasi oğulara, keyittere, kütüettere, siyenlere, cıkuskaytan, tattattan. Je kergen ağa bahılıgın kündü taptalla kergenin ağaların ubaydların, bıraatların, Sakha Respublikatın iskustuvatın, kulturatın ütüyle, diyetile, Platon Alekseyeviç Oyunskay atınan Sakha Respublikatın sudarstvını biremi lauriyatı, Zimin atınan Rasiyatağı Ustar Akademiyaların Bacottağ Akademigi, Klinok Tradiciyi Sovremennost diyen Moskvağı ıtıllar, Rasiya Bıha Qoŋoroçuların, Samay Muğutur Ulhan Bıstapkaların Ağız Tügülle Kıyılağı, Rasiya Ustarın Soyun Çileğine Norod Masterı, Николай Ильич Потаповы, Дабайар Угу, Алтон Сантулбут Юрюлях күнінен, етейдік істіңні кәғаддәрілер онна бүгіннерге Ужор Устен, үрдік бұрабытылстыва нағарадатын ұлбытыттан, ес сүріқтен үйерәлілер, кен тұттан туран әғаддәрілер. Күнді кейвітігер кытанақ дұрубияны, үгі сүйірүйіні, күн сірігер бар бары түйіні, чугаждының сылас тапталынан кынаттанан мәлджі, үйірі көті сынджаргар бағарабыд. Әнақсабат күхамнің жоғыннақ сүбен аман тулалыр чугаш жоңғар мәлджі саяғас майгын ехін барға мақталбытын тердебіт. Аймақ жоның ұтықтабылын ұлан, білер жоның бігіребілін істен, ұтчатың сылас тапталын еңерен санаң сандардын, аяр үлән артыға арылла тұрдын, ген алғыс бұтына нүйбі дейлер, кергені Лена Афанасьевна оғылыры Илья Элина, Жокускайтан Даниловтар, Владимировтар, Харитоновтар, Львовтар, Түбе Жархантан Сафроновтар, Сиеттен Потаповтар, Фаминнар. Түрүт булчут ужордах усуяна олоктогу. Карасаахыттан бул тарас албастарын бахылабыт, күндү тапталлаг браттарын, убайдарын кергенин Валентин Михайлович Гороховы биген бес сахын толбут үйрүлөг бүлөйүнөн эс сурактан агардалилер алгыс маанытын аныллар. Сахал маханы тойгун дуруп ялан. Ситихи баянайын батыха айыларын арчылы сырыттыннар. Үтүү сыгыңар макталбыт улахан. Таптыбыт, куабыт, сыллыбыт ген Валентин Михайловичка этеллер кергене кыргыттара, күтүеттере, аймактара. Sardana sandara her sibengi
kamsız.